Hello, Mising appíng kumsudung, siloké mili vlog kanu video sopé silo ngo dung ukum so, ukum so dunggela odokké ngo siloké vlog sém arombo dung. Arombo nam lagang mane ngolukké barikang adung, ring pila nolum ajjoko lengkan émna ngo vlog ko modung, odokké nolu vlog sém ayabi épé émna modung, odokké supak ajjoko nolum kamoye, kapé kapé ngoluk Donyi Polo sé poristiti ildun, ring pila nolu video sém skip mapé katíl dutoka, odokké supak ajjoko kalupola. So, odokké guys, sédík bottal dagat sé ngoluk ali kanta séna. Odokké yampopé tu kapé sé édém sin kinmang. Sémpila mane ngoluk dolung kídí sé aipé ngoluk Mising dolung kídí so aipé moskil dak dupé dakménam ngolu édém pin jagal dupa dak dakpa dak. Édém pila ngoluk kémpénam abín kai bulu appíng bottan tani lopé jonai bilangka, odokké video sém sin share bilang, jiman pare appíng lopé, odokké ako yampo sin ngo baru next video bomaiku mane sémpénam tu yampo tu atsi bottaye tu. Édém pila ngolukké kapila sédíko mane ngoluk Mising dolung kídí sé binostol dudang. Édém pila supak tu ngoluk dolung kídí sé sédíkoi baru ajjoko aila dung. Odokké opola side kídí bí tu édémpé mane botta botta dak, aipé atsi botta dak, buluk ako ali kídí buddak, émpigela sin ajjoko bulukké kídí bí abung kénén gamdak, mane Brahmaputra kénén dak, ké ngoluk ali kídí sém sin kato, abako sin unma ngoluk ali sé, aru sémpé mane silok takam sémpé témílo, yampo tu ukumém bitbuyépé. Édémpila mane ngoluk Mising poristiti kídí sé sémmarpé ildung. Édémpila nolu ajjoko bottal bolok duné tani kídí bém jonai bilangka ngok video sok joriyote. Odokké ngo aiyopé agom lukin mala baru. Kolai lumur do suraggom main kains bilangka. Odokké aíké Mising aoko, aíké aoko émna appíngé support biyépé émna médak, odokké sémupin aru vlog ém patíl dula dopé ngok channel sém subscribe bilangka, odokké bell icon dém dobai bil dulangka, odokké like, comment, odokké appíng ajon nopé share bilangka, odokké silopé séddolok video sém mépodubong, odokké okolai lumur sutomílo sékai ké okailo wangkamílo, ajjoko ngo mains bilangka, aíké aoko émna, aíké bíroko émna, odokké ako yampo next video boma biku, odokké silopé, bye bye.